Oya ntiwantahuye kore mvuze kubw'amagara ya Sauda kugira ngo Sauda amere neza niki Wakalight iri kurakora kuri uno mwanya iriko irakora ibishoboka vyose ko si vyose mutegeza kumenya iriko irakora inguvu zayo zose ko bishoboka vyose kugira bigende neza amagara ya Sauda amere neza inguvu zayo zose n'ibindi bintu biza mama Sauda yavuze yuko atazosubira gukora aka kazi bakunzi banyishu media turabaramukije kandi turabashimiye kubona mubandanya kudukurikirana hama nkuko mwari mwabisavye kugeza kuri uyu mwanya turacakurikirana cya kibazo ca Sauda ariko muri make je sinumva impamvu yotuma mubandanya mubikurikirana cyane kubera ko twari twabahaye kuri twarabamenyesheje ukuri aho guhagaze twaraberetse ama image twaraberetse ahari mu bitaro twaravuganye n'umuganga twarashitse umuvyeyi ahari none sinzi gituma cyo gituma uno munsi twashimye dushike neza na neza kubo twari kumwe ndetse mwaniboneye n'abandi muba mukeneye kumenya inkuru zivuye iwabo tuko twarondera umukozi bahora bakorana akoresha umwanya n'abandi kugira ngo tumenye neza na neza basi mwivyiyumvire mwenyene sinzi ko dushobora gushika kuri biro niyo turiko turerekera mu mwanya muto twaza kuraba ingende tubashikiriza ukuri kuvuye kubo mu kwizera basi kubera ko ndabona umenga ntimutwizeye ndabona umenga ntimuko mwavyizera gusa ndazi yuko mutegezwa kubimenya mutegezwa kuvyemera kuko niko kuri guhari nakundi kuri turiko turabereka muri uno mwanya mbere koresha umwanya umenga ndiko ndamubona ntakundi kuri ko kubaboneka koresha umwanya umenga ndamubonye kandi asa n'uvuye kuri biro kandi ko biboneka aracafise stress nyinshi stress gusa nyene cameraman G ngo tuvugane na kore bite koresha umwanya bite safi umeze neza buke nyene ndashima na fresh none bite meze gute Zembo nusa n'uwihuta ugiye he kore ugura amayinite ngama ntuzi stress nyene ibintu turi mu birumvikana kore birumvikana gusa kore je hari ikibazo kimwe canke ikindi ashaka kukubaza sinzi ko kibazo nyabaki kucerekanya kimwe ca Sauda kore nubu unya kiracateye ingorane we ntitwagiye turi kumwe hari icyo utaziga inyishu media friend oya nukuri je muha amahoro oya kore nukuri je burya nanje ntibimvako je urazi ko twari kumwe hariya anya je ntibimvako gusa amapere ni menshi ama message ni menshi kuri kijya kibazo ca Sauda sinzi ko nawe uri kurabibona muri kino gihe abantu benshi barashusha umutwe kubera ujya mukobwa ariko frema abantu none ntuzi ko intumva zamye nukuri ndabizi gusa jewe umwanya n'umwanya ngo manumva kuze tubwire none kuze yabaye kuze kuri YouTube kuze yabaye kuze ahantu hose kuze yabaye kuze baguma bamubaza ibintu birandengeye vraiment birandengeye kabisa kuko simbona ikintu kinyamukuru no kubwira kuko vyinshi urabizi ntacu utazi je nta kibazo na kimwe wumbaza ko nta kibazo ufise ndabizi na jewe nico gituma ndiko ndabura n'ingenda bigenza kugenda kubaza abantu reka bavuge sivyo abantu reka bavuge ariko biri kose amagara rutamajana uraza jewe sinshobora kwemerera umuntu antelefone urgence ngo hegenda ngo gwari yahanaka sishobora kuvyemera ivyo bintu nubundi na je ndamuzi sinzi carondera sinzi ivyakeneye ngo nahanaka agenda jewe uyo sishobora Ega naje vyarananiye nico gituma narinje kugira ngo wowe bwawe wowe usanzwe ukorana na Sauda ngira ngo urazi ngira ngo akababaro twa dufise niko bakangana kubera ko twebwe twahuriye mu kazi ariko wowe mwari mwicarana no mu biro ni wowe buzi neza Valeria ya Sauda rero niwe twashaka kutubwira neza Valeria Sauda izi mama wiwe kuko ni wababaye cyane ni wari karahangayika gose mama we ni wari karahangayika gose pardo gato ariko avugana na phone gusa bakunzi ba inyishu media no kuri
twese turazi ko tubabaye gusa kore tukubaze nawe hari ikibazo hari ikintu mvuze je ntatahuye neza mama we niwe karahangayika wenyene bo mama wiwe novuga yuko ari wari karangayika gusa ko ni wababaye cyane ubu babare niwe yateye igise bro ego yateye igise niwe ababaye gose niwe yobabara umwana wagize ikibazo naho abandi ibikini biki ubutungane ntibutegekwa ubutungane burakora ariko amagara nayo aruta amajana amagara aruta ubutungane nakuri urumva amagara y'umuntu nuko yomanza kamera neza bindi bikazuza mu nyuma kuze kubwa amagara ya Sauda wakalaiti iri kwakora iki ibikorwa vya urabona yuko ibikorwa atakigenda ntitwokora na muduta tutameze neza oya ntiwantahuye kore mvuze kubwa amagara ya Sauda kugira ngo Sauda mere neza niki wakalaiti iri kwakora kuri no mwanya irikirakora ibishoboka vyose ko si vyose mutegeza kumenya irikirakora yashinguvu zayo zose ko bishoboka byose kugira bigende neza amagara ya Sauda mere neza inguvu zayo zose n'ibindi bintu biza mama Sauda yavuze yuko atazosubira gukora aka kazi none nivyo byababaje kubera ko mbona umenga ubuzi burabandanya umenga biro iruguruye kandi umukozi aragwaye yaragize isanganya kandi yarigiriye ubuzi burabandanya bisanzwe ariko nta movement neza na neza nta munezero uhari muri waka none wobwira iki abakunzi bayinyisha media bariko badukurikirana kuri no mwanya kubera ko wewe wababwiye iki je ico nababwiye basa no uko base kucumva kubera reka rero bareke kucumva bazovyumva babonye umuntu agiye kumanda haje urenza kwivu abantu bisi nivyo babakeneye hari amareality amwamwe bakenera kubona rimenese urumva rero twe dushikiriza ivyo tubona aho ingufu zacu zigarukira ivyo babandi baba bashaka bazorindire bazovyibonera bukebuke sivyo je naco mbona novuga norenza ukuntu kunyabagiriza ubusa gusa urumva mwe nuku profita gusa makava aya matitre Sauda kunuku koresha umwanya avuze ukunuku nta bindi je koresha umwanya ni mukora akazi ariko mudakindira ku muvyimba umuntu koresha umwanya je sinari guta umwanya wanje je nanje nari mfise ivyo nza gukora muri iyi nyishu meza sere gufata umwanya wanje amahera yanje urazi biro yacu yiri hama nkariha ama transport kugira ngo nze aho Sauda ari agwariye nze kugira uko gusa ari uburofa bunzanye nukuvuga na jewe hari byarankoze ko ku mutima akoresha umwanya nuco rero ushaka gufata yuko twebwe tubikora kubera akazi tubikora kubera ko ndazi ingene sinzi ingene vyiyumvira koresha umwanya twebwe twaje kubera ko dufise ico icadukoze ko kuvyamushikiye Sauda nico catumye nshikana jewe ku bitaro none kubera iki ntakuretse wijana kubera ari we mukorana sinari ndabishoboye kukureka wijana mwana ariko ndiyumvira ikintu wantingiye aha nakibuze kuko ndazi neza ko twajanye kuze ego ndazi ko twayaze vyinshi wiboneye reali turapostinga nta kibazo ariko rero no musi nico nariko ndiyumvira ati ico naguhagarikiye ni kimwe kandi gusa nshaka abakunzi bayinyisha media biyumvire wowe ubwawe ivyo wivugiye kuri ico kibazo kubera ko barandembeje ntubone aha barandembeje kubera ntibibaze ngo wakalaiti nibo babakurikirana inyishu media iri haje iri kwirakurikirana ikintu cyose ko yagenda kuze abakunzi bayinyisha media nibo bakunzi bawe akabuki yego abo badukurikirana ni bamwe nyene kumbure nka wewe uvuga ati jewe ahanene cyane nkurikirana ivyacu ibindi nyene ndakoza ko nyene gato ariko abanyene baje aza ko jya commentaire ubona niyo ma commentaire agaruka ni wacu niyo commentaire agaruka nahandi hatagiye atandukanye rero ico nababwiye ni kimwe nibasengere gusa nibamusengere gusa Sauda point 3 nibamusengere gusa akira amahoro amere neza asure mu kazi nkuko vyahoze basi kandi urakoze kunahura naringiye kore no uragi so bakunzi bayinyisha meza ngira ngo murabonye ko koresha umwanya atameze neza kandi atanezerewe kubera ico kintu ibyabaye twese turabitahura kandi natwe byaradukoze ko cyane nyimba hari umukunzi wa inyishu meza yarahari Sauda ari muri abo bakunzi ba mbere so abakunzi bayinyisha meza ngira ngo muruyumviye ubwanyu ivyo koresha umwanya ariko atubwiye n'ubu unyambwiye yuko agiye kugura amayinite kugira ngo avugane nabo muhira kwa Sauda yumve ingene Sauda amerewe muri no mwanya
bakunzi banyishu meza nkuko mwari mwabisavye rero tubashikirije mumenye neza Sauda ntamerewe neza aracakurikiranwa umuganga ariko amukurikirana ndetse n'abavyeyi biwe mwumvise ko na Waka Live TV iri kwirakora ibishoboka byose kugira ngo Sauda amererwe neza yoroherwe kubw'ivyo rero turabashimiye yari Cousin John G kuri kamera merci